Þú varst varaformaður SFR fyrir nokkru síðan. Já. Ert svona, býst ég við, bara klassískur verkalýðssinni. Finnst þér vont að sjá svona verkalýðshreyfinguna og kannski stjórnmálin að sé ekki betri samband þar á milli, að verkalýðshreyfingunni takist ekki að beita sér að afli raunverulega inn á hinum svona opinbera vettvangi, inn á þingi og í sveitarstjórnum? Já, mér finnst það mjög slæmt. Það líka það að það einhvern veginn eftir að verkalýðshreyfingin steig út úr stjórnmálunum og ákvað að verða bara einhver svona teknokratískur, ég veit ekki hvað maður á að kalla það, hópur af fólki, að þá hafa stjórnvöld hægt og rólega með samþykki verkalýðshreyfingarinnar fleytt velferðarmálum almennings yfir á verkalýðsfélögin. Þessir stóru sjúkrasjóðir sem að taka við fólki af því að fólk rukkað hressilega í hinu opinbera heilbrigðiskerfi sem á að vera frítt fyrir okkur, að það er sem sagt verkalýðshreyfingi sem hefur tekið að sér að reyna að halda þessu fólki á floti. Sama má segja virk sem er í rauninni að forvígi verkalýðshreyfingarna af því að það var gríðarleg nauðsyn og þörf, en hið opinbera og stjórnmálin virðast ekki sjá sér hag í að takast á við þessi verkefni í rauninni, nema í gegnum verkalýðshreyfinguna og í rauninni að dömpa þessum velferðarmálum yfir á verkalýðshreyfinguna. Þannig að verkefni verkalýðshreyfingunnar orðin miklu víðtækari heldur en það að vera bara að berjast fyrir réttindum og kjörum félagsmanna sinna, heldur er verkalýðsfélögin að verða einu allsherjar velferðarapparati sem að svo á hinn bóginn gerir stjórnvöld einhvern veginn stikkfrí í rauninni þessari vinnu sem að þau eru náttúrulega fyrst og fremst að vera að sjá um. Eins og núna til dæmis bara síðast í örvæntingu þá stofna verkalýðsfélögin íbúðarbyggingarfélag til þess að byggja yfir fólk sem er í verstu stöðunni. Þetta er náttúrulega eitthvað sem hið opinbera á náttúrulega bara að sjá um, að tryggja fólki heimili og húsnæði. En þessu er einhvern veginn búið að koma yfir á verkalýðshreyfinguna sem að náttúrulega þá dreifir kröftum hennar þá ennþá meira og þau hafi ennþá fleiri horn að líta. En mér fannst þetta, ég var tíma, þegar ég var í forvígisveit SFR, þá var ég formaður sjúkrasjóðsins og það var bara alveg hræðilegt, þau mál sem við vorum að fá þar inn á borð, sem að auðvitað hefðu átt að vera í öryggisneti hins opinbera. Þannig að mér finnst þetta líka vera eitthvað sem að þarf að snúa við. Þetta er bara hlutverk hins opinbera er að tryggja velferð almennings. Það á ekki að vera hlutverk félagasamtaka út í bæ í rauninni. Finnbogi, þetta er svona greining á viðbrögðum verkalýðshreyfingarinnar við nýfrjálshyggjunni. Henni tekst ekki að verjast niðurbroti nýfrjálshyggjunnar á hinu opinbera velferðarkerfi og svo í svona nauðvörn semur það við atvinnurekendur að byggja upp svona styrkja sjúkrasjóðina, búa til virk, að reyna að grípa þeim sem að, eins og Védís segir, sem að svona betra samfélagi ættur bara að vera innan öryggisnets hins opinbera. Já, við erum í raun og veru komin bara öld aftur í tímann. Þetta er nákvæmlega sama staða og var uppi kringum 1920. Og hvað gerðu verkalýðsfélögin þá? Þau fóru að gera sig gildandi og stærstu sigrar verkalýðshreyfingarinnar kom í framhaldinu. Það var bygging verkamannabústaða, sjúkratryggingar, almannatryggingar, atvinnuleysistryggingasjóður, orlofssjóður, lífeyrissjóður. Þetta er allt byggt upp af verkalýðshreyfingu sem var orðin beint tengd inn á Alþingi, stjórnaði meira sér hlutaðum stjórnaði dómsmálum á Íslandi. Og það sem hefur gerst núna og er ástæðan fyrir því, eins og Védís bendir á, að við erum komin í fangið, kannski óumbeðið, við sjáum neyðina. Við kunnum kannski leiðum til þess að gera þetta, en okkur vantar áhrifin til þess að geta fylgt í eftir þannig að þetta sé mannsæmandi. Þetta er ekki nema að við erum að slökkva elda, við erum að stökkva til, reyna að bjarga hlutunum, en á sama tíma er gengið inn í þessi kerfi og grunnhugsunin er mólun niður, hún er skemmd, en þetta gagnast ekki eins vel. Ég vil ekki meina endilega að kröftum okkar sé þá sóað eða þeim fari annað heldur en þeir eiga að gera. Ég vil meina við höfum bara að styrkja okkur en frekar og við höfum bara farið þessa beintengingu og bara sækja
það afl sem við erum í raun og veru á íslenskum vinnumarkaði og íslensku samfélagi. Við eigum ekki að gefa þetta eftir svona tegund og hljóðalaust og það að það hefði ekki gengið upp að menn væri ekki tilbúnir innan miðstjórnar Alþýðusambandsins að fara af stað. Það bara allt annar handleikur. Verkalýðshreyfingin hún þarf bara að stíga fram sem ein heild og ekki bara Alþýðusamband. Þetta bara öll verkalýðshreyfingin á Íslandi. Og mennur BSRB bara, Já, ég að tala það. Við þurfum bara að tala einni sterkri rödd. Þannig verða sigurarnir sóttir. Það ekki hægt En hvað það að tala um? Það að tala bara sama og var í upphafi Alþýðusambandsins að Alþýðusambandið og Alþýðuflokkurinn væri í saman hlutunum? Ég ekkert endilega að tala um það. Það eru breyttir tímar og við hljótum að gera eitthvað annað heldur en var gert þá. En það virkaði þegar allir stóðu saman að þessu.